Muŋ ne ke koteke? I naata sappi wolu fanaŋ kaŋ. I ye i sindi dulaa kiliŋ to, baadiŋ Gambiyankoolu. Biriŋ i ye i sindi dulaa kiliŋ to, bankudiŋolu naata a je kuu le mu ɲiŋ ti daali. Niŋ ko m be continuer la ɲiŋ na, a bi naa ke la ntelu faŋolu ye mantooroo le ti. Woto, ali ŋa wuli ŋa kafu ɲoo ma, ŋa moo sindi, moo meŋ ye a loŋ ko ntelu niŋ ate bee be ɲiŋ kele kiliŋ ne kono, pour keloo ɲiŋ be daŋ na ɲaameŋ, baadiŋ Gambiyankoolu. Bankudiŋolu naata ɲoo kumandi, kafuta ɲoo ma, pour ka tooɲaa sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Boŋ i niŋ Solo Sandeng na ɲininkaaroo to, ɲiŋ doolu le taata kasoo la. Woto saayiŋ n si muŋ ne ke noo, ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa Barrow bondi, ŋa mansakewo ɲiŋ, ŋa moo doo sindi, ŋa bula wo nooma, ŋa wo faasa, m bee na faasaaroo sika, ŋa a dii wo la. Biriŋ wo keta, Ala naata ɲaatotaa dii Gambiyanoolu la, i keta kaŋ kiliŋ ti, i la wo kaŋ kilinteeyaa kamma, i ye Adama Barrow tomboŋ, i ye a ke i la ɲaatonkoo ti. Biriŋ i ye a ke i la ɲaatonkoo ti, i ye a faasaa, fo Ala taata ɲaatotaa bulandi jee to, a gaɲeeta. Biriŋ a gaɲeeta, Gambiyanoolu be celebrationoo la. Gambiyanoolu be jele kaŋ, i be tuluŋ kaŋ, ko n na bankoo saayiŋ ŋa a taa le, alhamdulillahi. Baadiŋ Gambiyankoolu, m be wo le kono, n naata Yaya Jammeh la mansakundaa bondi. Biriŋ ŋa Yaya Jammeh la mansakundaa bondi, muŋ ne naata ke? Ministaalu tombonta, bankudiŋ kontanta, bankudiŋ ka diyaamu, because ŋa wo le ke pour n si diyaamu, n si bad law ɲiŋ faliŋ n na bankoo kaŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, 2017, moolu be bankoo la dadaa kuwo miira kaŋ. Wo mansakewo meŋ bee faata a ye, moo bee ye a niyo laa a ye. Yaara, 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 yaara faŋ. Wo niŋ wo mansa kuruŋo la moolu, i be diyaamu kaŋ duuma le, pour i be kafu la ɲoo ma ɲaameŋ. Ɲiŋ doolu maŋ a loŋ. Jamfaa, Ala ye n tanka jamfaa ma, baadiŋ Gambiyankoolu. Bari m be taa kaŋ daameŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko bii, Solo Sandeng saama le be a baadee la. Ala kiitita a la saama baadeewolu la, misilimeyaa baadeewo. Ala kiitita wolu la saama. Sanji 6, 7njaŋ be wo le kono. Saama le mu, i be a dii la a maariyo la, misilime baadeewo. Alamaa Ala ye laajaŋ sonandi a ye. Baadiŋ Gambiyankoolu, saama, ali be moolu je la kafoo kono, kafoo meŋ ye a loŋ ko i be Solo Sandeng, i maabeeta Solo Sandeng la faa to le. Solo Sandeng buutewo, i maabeeta jee to le. I be tara la wo kafoo kono jee to, bari alitelu te a loŋ na, bari Allahu subhanahu wa taala wo be a londiŋ ne ko moolu be ɲiŋ kafoo kono jaŋ to, i fanaŋ keta moo le ti, i daa bulata ɲiŋ Solo Sandeng na ɲiŋ faa kono le. Bari i felenti bii, i be i faŋ sunundi kaŋ a ye. Moo doolu be jee to, moolu ye wolu loŋ ne. Hani i maŋ maabee jee to, bari i be kafoo ɲiŋ ne kono pour ka kuriyaa ɲiŋ faasaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu be kafu jumaa le kono? NPP kafoo. Baadiŋ Gambiyankoolu, NPP kafoo kono, boyi niŋ ali ye a moyi ɲaameŋ. Ɲankataŋ kafoo, moo faalaa ɲankataŋ, moo buuteelaa ɲankataŋ, moo bulandi ɲoolaa ɲankataŋ, naafikiyaa ɲankataŋ. Wo le ye a ke a be ke la ɲankataŋ patiyo ti, cabinet ti. Fabakary Tombong Jatta be daameŋ, fo a maŋ tara kafoo le kono, kafoo meŋ ŋa Solo Sandeng faa baŋ? Sidi Njaay be kafoo meŋ kono, fo Sidi Njaay maŋ tara kafoo meŋ kono, wala a be kafoo meŋ kono, fo le maŋ Solo Sandeŋ ɲolu niyo bondi baŋ? Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Siniŋ, ali be wolu le je la, ali be i je la kafoo kono, hani ali maŋ i je, i be i faŋ ke la komi like i fanaŋ niyo be, i be sunuriŋ ne, wo a tara naafikiyaa sunoo. Ka i faŋ ke komi i be sunuriŋ ne, wo a tara i maŋ tara sunuriŋ. I sondomoo kono, meŋ be jee, Allahu subhanahu wa taala ye a loŋ ne. Aduŋ itelu le be kafu kiliŋ ɲiŋ kono wo tumoo. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la taimoolu, biriŋ a ye tuubindiroo ke diinoo kono, kaafiroolu, misilime naafikoolu, i niŋ moolu ka naa ka sali jaameŋ kiliŋ. Niŋ i salita fo i pareeta, niŋ i bota jaameŋ koto, i taa naafikiyaa la. Wo moo siifaalu m be wolu le ma. I be Gambia kono, i te baŋ na jee to, aduŋ i be kafoo meŋ kono, niŋ a siyaata bii, wo mu NPP kafoo le ti. I felente ye a daajikoo wulindi. M maŋ moo bulandi ɲooloo je bii baŋ, m maŋ moolu je baŋ, jumaalu le ye order dii poliisoolu la ka a fo ko ali taa Mama Sabally muta because of a be mansakeloo against kaŋ? Barrow niŋ mennu bota UDP kono, wolu te a ke la. Wolu jawuyaata ɲaa wo ɲaandiŋ ma, wolu te a ke la. Bari jumaalu le ye a ke bii? NPP nkoolu. NPP nka jumaalu le mu? APRC moolu daajikoolu le mu. Wolu le mu. Wolu le ye wo ke. Bii, wolu le be mara kaŋ m be biyo meŋ to bii. Bii, wo luwaa jawoo meŋ ye a loŋ ko Solo Sandeŋ faata a la, wo luwaa jawoo fele taama kaŋ Gambia bankoo kaŋ, baadiŋ Gambiyankoolu. Baadiŋ, ŋa yoomal kiyaama miira baŋ. Ɲiŋ duniyaa te labaŋ na. Ntelu mennu bee be diyaamu kaŋ, n te labaŋ na. Niŋ i siyo ye sanji 40 sii, i si i faa waatoo faŋ, i miira baŋ, luŋ be sii la, i miira saŋ konti baŋ, i be saŋ doo konti la jee to, niŋ i siyo ye sanji 60 sii. I si i ye i miira i la buŋ kono, a fo sanji 60 naalaa, wo be a tara la m be baadeeriŋ ne, m be kaburoo le kono. Haa, a jamfandi i la de, a ke sanji 60, niŋ i ye sanji 40 le baluu. Si i ye i miira next 50 years, next 60 years. N siimaata ɲaa wo ɲaa to, wo be a tara m faata le. Hani m maŋ faa luŋ loo. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa a miira ŋa moo kuloolu le je ɲiŋ waatoolu kono jaŋ, i ye i funtindi koteke naŋ. Wo moo kuloolu bee, jumaalu le ye i faa? I be Barrow la mansakundaa le kono, i be dookuwo la jee to. I buloo niŋ yeloo, siniŋ wolu le bi taa Solo Sandeŋ, i be i je la kafoo kono. Hani ali maŋ i loo, bari ali be i je la kafoo kono, Allahu subhanahu wa taala ɲaa be i la le. I be maabee la Solo Sandeŋ na baadewo to. I be i faŋ kumbondi la, i be i faŋ ɲaajiyo bo la, i be i faŋ niyo kuyandi la. Wo a tara i keta moolu le ti mennu ye a loŋ ko i ye kuruyaa faasaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu be kafu jumaa le kono? Adama Barrow la kafoo i be wo le kono. Because of muŋ ne keta? Fo ɲiŋ duniyaa naafuloo. Dankolo doroŋ, nte be tambi la ɲaameŋ, a keta ɲaa wo ɲaandiŋ ma. Dankolo doroŋ a ke ɲankataŋ kafoo ti n ɲe. Solo Sandeŋ mu hero le ti Gambia kono. Solo Janko Sise mu hero le ti, Solo Kuruma la maro ɲolu. Solo Kuruma ɲolu. Singulu Ɲaasi ɲolu, hero le mu ɲiŋ ti Gambia bankoo kaŋ. Because ɲinnu le ɲiŋ falindiroo ke. Bari Gambiyanolu doolu maŋ pare ka i la juloo joo. Alhaji, i be m bee joo kaŋ julu jawoo meŋ na. Bii itelu le la dimbaayaa le be bataariŋ duniyaa, Gambia dimbaayaa bee ti. Itelu le neneta Gambia dimbaayaa bee ti. Fo moolu ka loo i ka a fo ko Solo Sandeŋ ɲolu faŋ le ye i faŋ faa. Wo be kafu jumaa le kono? I te i je la UDP kafoo kono. I te i je la Doyi kafoo kono, mennu ka wo fo. I be i je la kafu jumaa le kono? Adama Barrow la kafoo kono, wolu le ka a fo ko Solo Sandeŋ ɲolu ye i faŋ faa le. Bayini wolu ye i loo mansa le, i maŋ i loo mansa ye. I ko luwaa jawoo le be jee to, meŋ maŋ beteyaa Gambia diŋ la. Ali te faliŋ noo la baŋ? A ɲanta faliŋ na le, baadiŋ Gambiyankoolu. Misilimeyaa be miŋ to le. Daa le to mu baŋ, fo sondomoo le mu baŋ? I miira yoomaluŋo la. Kiliŋ i be tara la le kaburoo kono waahidu. Baadiŋ Gambiyankoolu. Woto ali m bee, ali kaŋ fula sali Solo Sandeŋ, hani i maŋ taa maabee sali, a la salindoo to, a la baadee dulaa to. Ali m bee wuli ɲiŋ suutaŋ na, ŋa ali kaŋ fula dii a la. Allahu subhanahu wa taala neemoo niŋ kafaroo jindi a kaŋ. A foota kayiroo meŋ na ɲiŋ duniyaa kono jaŋ to, Ala ye a niŋ ate niŋ moo mennu bee taata misilime saawante furelu, Ala ye neema baa jindi i kaŋ. Solo Sandeŋ sanji 7. I ye moolu mennu muta, wolu bota Solo Sandeŋ na faa le kalama, bari a buutee, jumaalu le ye Solo Sandeŋ buutee? Ŋa kafoo je le mennu ye Solo Sandeng buutee wo luŋ. Ŋa kafoo je le mennu ye Solo Sandeng ɲolu arrest wo luŋ. Ŋa i je le. Wo siyaata ɲiŋ moo konontoo ti fo moo saayoo ti le, mennu ye mennu sentence teŋ. Toomaalu be mintoo to le. I be Barrow la mansakundaa kono. Ousmane Sow ye Solo Sandeng buutee daameŋ fo i ye a faa. Ousmane Sow ye konkirikoo laa wo dulaa ɲiŋ ne kaŋ puru jee kana loo, yeloo niŋ fuyoo niŋ feŋo bee be daameŋ to. Peruwolu niŋ pontolu niŋ everything, moolu ye a fo ɲaameŋ. Wo Ousmane Sow, a be mintoo to le, a maŋ tara Adama Barrow la mansakundaa le kono baŋ, baadiŋ Gambiyankoolu? Ntelu mu misilimeyaa be mintoo to le. Kawandi kuwo be keeriŋ Gambia kono, miŋ ŋa a loŋ ko a te baŋ noo la fo janniŋ ilaa yawmi diin. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ i diyaamuta i ka a miira komi ite dammaŋ ne mu Gambiyanoo ti. Ŋa n taa le loŋ, nte n na Gambia diyaa ŋa wo loŋ ne. Aduŋ n be continue la wo le la. N nene te ke la Gambiyanoo ti, ŋa naa bootoo koteke ŋa taa ke Sénégalais ti wo dulaa koteŋ ti. N wuluu dulaa mu Gambia le ti. Born Gambia, die Gambia. Bari kuruŋ le bii, i be kafu jumaa le kono bii? Moo kiliŋ te political party kono. Opposition party kono, moo kiliŋ te jee to, mennu maabeeta Solo Sandeng na faatoo, i te jee. I bee be kafu jumaa le kono? Adama Barrow la kafoo i be wo le kono. A ye a ɲaa laa i kaŋ, because i be a faasaa kaŋ le. Seedy Njie, Fabakary Tombong Jatta, Ousmane Sow, you name them, my friend. Demba Sabally ɲolu, i bee le be jee wo tumoo. I ye baatariyaa faasaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari yaara, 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 APRC diŋ kendoolu fanaŋ be, bari APRC diŋ kuruŋolu, wolu le kafuta Barrow ma. Wolu le maabeeta Solo Sandeng. Wolu le ye a celebrate. Ali APRC diŋ kendoolu jiibee to, wolu maŋ tara kafuriŋ ɲiŋ moolu ma de. Wolu nene te i la joyi foroyaa fo a fula.